yaho mdji wa Salmani, no mdji wa Nyumadzaha, ye mashababi wa Nyumadzaha ya Bambao, waono maswilaha watsirentsi ye maraiya yahe she isiwa, hau yahe zisiwa zipangao ye Komori, sha wapare wananyao watrangazadji, wadje wawaonese ye namna ya kweli yahe ze ndrongoo zinu. Ngaridjihundrao omdjini Nyumadzaha Bambao, harumwa e foyer de femmes ya Badjanani, leo tarehi 19, na 8 hau, yaho mwezi wa juin, mwaha 2022. Omdji wa Nyumadzaha, hususwani nde mashababi, ngwahanao hadjikuu ya ukaya karidjaka uwana ndasi no mdji wa Salmani ya Hambu. Eka mwishiya pvwashemeleziziwa nkodo idjiri, sha karidjaka uwana ndasi ne majirani wahatru wa Salmani ya Hambu. Riparo kana mpira ndasi nao, yo nde dernière journée yahe championnat, ha upande wa Étoile des Comores na Alizé Fort, ye match iyo iresheha, kapvwadjadjiri mashaka, wandru wahisa ye match iyo wanikane mihono, ye maraiya, yaani ye masupporteurs wahe Étoile des Comores wanikane mihono, ndawo ne masupporteurs wa Alizé, riredjeyo makazini, pvwatsina taabu. Sha, ye match iyo ikana enjeu nkuu. Haukaya, eka Étoile des Comores haka hashindi Alizé Fort, hadjoka usiha deuxième division. Ye match iyo iresheha 0 kwa 0. Yapvo Alizé Fort wabakisha na bahati ya usiha, wakaulindiya match mbili wakanazo. Hauna be match ndzima. Sha, ye masupporteurs wahatru waroho terrain, ye majoueurs waroho terrain, watsina ukaya waenregistrewa hata taabu. Baada nde match nul iyo, wadja wende wakaura ye match yahao ya mwiso, ndawo na Kipunyirwa djina. Wapviri Nyumadzaha, wadeya omdji wa Nyumadzaha ne mazefu. Sha iyo tsi ndrongoo ya nkado handa, sha rihana namna ya mdungano, rika ustahamili ze ndrongoo zinu, ngasina maha mendji. Wapviri wende, wariye match, washindi. Horedjeyi, yapvo ngamdjuwao ze slogan zadunga yapvo. Waritomwa manani ndrondrondro, wende zao. Ristahamili. Hauka tsimwambiyani ukaya, ye namna radungana ndasi na ye majirani wahatru, rilaani hodjo ndjiya harumwa nkodo baina yahatru ne majirani. Ha alama ntiti, ngasina likoli yambwao Senghor, iyo ikauwahwa ha ulatsa taabu ikao zendo heya baina hatru ne majirani. Rifanya likoli nyindrwa djina, owana hatru warudi ili ritsidjovurana ndasi ne jirani. Salmani, ze taabu zinu kazidjadja djana. Ye bahari, rangu Mtsudje hata waswili Seleya, hontsini iho, yo yahao. Na pvo rihana ze limite zahatru ngamdjuwao, haini mtsanga wa undjiliwa iho, wo wahao, she itswa shambwa shalikiana na Nyumadzaha. Ye mazamba yalo yapvo piya, yao ya hunu mdjini, sha pvo hatrindi yapvo pvwaheya mhogo, wo wahao, karidjaparo vurana. Sha inu match inu, wakaudja warenda ona Mwali, Baanda wabaliye magoma ngwadjao, wanashe watru waono maswilaha ya uwaziya kabla raha wedjandjiya harumwa e hari yaho mdji, wawatapiliya baina ya mna pesini, wawaziya, wambe yadjoka maswilaha kayiri mwende mwapvire mahala hundrwa djina. Eka ngambirao he namna mdrongo upvira, yaani mpvire mde shefu wa mdji, mde wandru wa Nyimadzaha, na mwende mwapvire mahala hundrwa djina. Waredjeziwa. Waredjeziwa pvatsina taabu. E alama, ngamdjuwao e daraja ya mna pesini, eka wandru waka uvurana, apvo pvwaka bahati ya uka wandru waye harumwa e daraja, nuka pvatsi mndru yaye darajani. Eka mwendo tunda ze ndrongo zinu, ngamdjo urambwa ukaya, baanda wandru washemeza nkodo, sha kapvatsi mndru msalimani yandja lapitali, tsende ya Mtsudje, yo ngiyo à 150 mètres na Nyimadzaha, ngiyo à 300 mètres na Salimani, e lapitali iyo, ele dzaha lashemeleziziwa, eka mndru mwendo tunda, kapvatsi mndru lapitali, tsende ya Mtsudje, tsende ya Vuvuni, tsende lapitali mdzadze ya Moroni, e service ya urgence, kwadja enregistré le 14, ya ukaya wakoza mndru Mnyimadzaha hau Msalimani. Yapvo ngamrambwa ukaya, yapvo kawadjaka nkodo. Wa imahu, wanashe watru pvo waredjeza, watukiwa, wadungu e daraja, ha maswilaha, waroha, baada wawaswili pvo collège, waredjei. Waripvisiza nyumba yakaya pvo, yakana biashara, yo nyumba ya biashara, ya ntsohole na zindru, warimenye yo msihiri wakaya pvo, watsengeleya magasin ya uhuza madji ya Salsabili, waivundzu, warenge kazho 130, wabaliya wende zao, watsengeleya ubavuni wahe nyumba iyo tsena, wapvisi nyumba ya mwananyasi yahe ya Ulaya, yapvo kawadjaka mndru yapvo, waredjei pvo Sikaledju, wende, ngasina mwananyasi ikao, wo halola hunu mdjini, haka shemedji watru, wambwa Faruk, hahuluma bidon ya essence, wendo pvira za djumwa e lapitali ya Mtsudje, wananyasi mashababi wa Mtsudje, wawaziya, wamba kamna udjuwa upvira hunu, mwende mwafanye hila, yapvo wapviri wasiza mbwani, wende wangu hapvo Baridju uheya, wamenye msihiri, wamenye nyumba ntsanu zaka iho, wamenye magari mfukare, pvo waredjeiyo, wadubu harumwa eziunga, eze mbuzi zaka iho, watsindzi, wabaliya, eze mbe zaka iho, minu hunde mbe ya chef du village, wayungwe mindu, hauka kwadjago shinda wairwawe, wafungwa nyindrwa djina kapvo, ikayao yo ya mdzadze hatru, Madame Tadjidine, ancien président, waifunguwa, waibaliya mihononi, embe iyo apvaha inu, wende waitsindzi, ngwalao na uripara wehamba ila mbe ila ngarilao, ngarilao. Apvenge, ika wadjibu, rimpareni pvanu, rimoneseni enamna ze ndrongo zinu zapvira. Bo Wakomori ngwafikiri ukaya rikauwana ndasi nao, karidjakauwana ndasi nao, riwarongoza makalima ya kibinadamu, watukiwa, wende wafanya ze ndrongo izo. Apvenge, kabla ya rahana djatimizi, hauka pvanu wakati waparisa eze ndrongo izo, Wakomori, ye escadron wa débarqué ho mdjini Nyimadzaha. Sha rangu ye escadron, ye information wanikiwa wambilwa uka Nyimadzaha, wasamiza Salimani, pvo mna pesini ngwarohitswa. Yapvo escadron ho hudja, kwadjatsaha watunde. Haini wamparisa garini, au wamparisa ho pareni, pashiya. Pashiya, wanashe watru waharaya. Ngaripashiya uza bari hindri. Eza djiri hindri. Ngamdjuwao ke escadron kaindji mbapvi hanu, kwadjahana namna nyindrwa djina, wadjusa wavuriza, wandru wa baba, ra majeni, wandjia harumwa ze nyumba, wavundzu, walo mondani, wawarenge, wawatro magarini, rika harumwa mshangayo. Eza djiri hindri. Mwauwa Wasalimani, kawatsi mndru Msalimani yaulwa kwezi. Wandisa magrenade, rangu 2h30, hata 5h du matin yahe ntsu ya pvili. Baada ya 5h du matin, watanabahi ukaya usiku ushe, apvo ilazimu wafanye évaluation yahe ze dégâts. Évaluation yandisa, wahundru ukaya Nyumadzaha wavundziwa malaho yatimizi 10, pvwatrwa mndro, zinyama zipoteya, hauka pvala tsimonesani uka owakati waka uredjeyi, wapviri harumwa shiunga, hau harumwa ziunga zaka iho ntsini iho. Ngamdjo citer idzima, e directeur wahe likoli ya La Source. Wo hawala mipwapwayi harumwa ardhwi, ikao harumwa mipwapwayi shihwi, waitondowa, tondowa, tondowa, tondowa. E marindi watondowa, tsionesa pvanu ka zembe, izo waziparisa ka ngizo nyo, wazitondowe mindru, wapviri, wende zawo. Sha oliho le jeshi lipvehwa, rika ufikiri ukaya le jeshi ilo ngalidjo lihime pvo hari baina ya Salimani, pvwambwa ka ngariwanao, yapvo mndru himo pvo hari baina ya wanu waili, mndru hasisi djau. Sha wadjo pareni, wakaushe mdji wa Nyumadzaha, wavuriza lacrymogène hata usiku ushe, wafanye évaluation, wahundru ukaya Nyumadzaha wapvisiziwa ze nyumba, Nyumadzaha wamenyewe zinyama, Nyumadzaha wamenyewa ye maadini, Salimani kapvadjaulwa wa mndru, kapvadjapvisiwa nyumba, kapvatsi mndru lapitali yakoza, ila ndo wakati ye escadron wakautanabahi ukaya wafanya poto uko ikao kalitsina idadi. Sha ze ndrongoo zipviri. Ze ndrongoo zipviri, baanda nda yapvo, ema élus wahe le bavu la Bambao na Hambu, minhum nde député wahatru, yapvo harumwa mdji wa Ikoni, ne mwanamshe wahatru, yapvo harumwa mdji wa Mdjwaezi, wo nde député wahe le bavu la Hambu, wadungana wadjau ne gendarmerie, ne préfet du centre, na naye adjoint préfet, wadja ili hindri, wadja watekeleza samaha zaho mdji wa Salimani, rishangaya. Sha heli ralelesheha. Namna wazee wahatru waribaliya. Ramba rikentsi, rikantsi. Baanda ze ndrongoo zila zambwa, watsahwa samaha. Sisi wandru rarelesheha harumwa dini ya kiislamu, wazee wahatru wakubali ye samaha ya ukaya yatsahwa ni madhwamana wa daula. Kapvadjapvira pvandza djindji tsena. Ye waziri wahe mahakama, Djae Ahamada Chanfi, hadja pvo mdji dju pvanu, haonesa wadjau ka kabla ya raha ne djadja pvanu, tsipviri Salimani, waona usikitifu halisi halisi, uliho nde ze ndrongoo wazifanya, hauka watanabahi ukaya le bali la wandru watsoka ulifanya. Kapvatsi mndru Msalimani yakoza, kapvatsi nyama sha Salimani shapoteya, kapvatsi marindi ya Salimani yamenyewa, kapvatsi gari la Salimani lamenyewa, kapvatsi nyumba yatrwa mndro, wa imahu ezindru izo nde kinyume Nyumadzaha, wapvisi ze nyumba, wamenye magari, wamenye ziwalo, wamenye zinyama, apvo nge wadjihundru harumwa mswiba, wandru mumi waziri, ndjeni watseshe samaha. Wazee wahatru wadjau, wawambia kaka wasitabu, risamihi. Wa imahu, ala kulli hali, si mashababi rikaurenga funvu yapvo, ha makaulu ya kimanga, tsambiya ye waziri ukaya, avant le pardon, il y a la justice. Et avant la charité, il y a la vérité. Kabla ya yahe samaha, ngandzo pvwake mahakama. Kabla ya urumia irumbi, ngandzo ze kweli zidjuwe. Apvo nge, oliho nde makaudu yao, e commandant wa gendarmerie, harilalika monano entswa pvili, ili rionane ho gendarmerie, rende rasuluhu za kweli. Baanda riwaswili entswa pvili, e shababi ya mdru mze wa Nyumadzaha harongowa, haonesa ze taabu ikao rizienshi rangu maha 40 ndasi no wananyasi, sha si ustahamilia. Haonesa wadjau ukaya risamihi. Mze Mseleya wadjau, mze Msalimani, samahani, wadjau, hatekeleza ze samaha. E shababi Msalimani harongowa, haonesa ukaya tsirumwa pvanu, no wanama mashababi wa Salimani, ndjeni mwambiyeni ukaya ye amani ketsina kiasi ya beyi osoni mwa si nanyi. Oliho nde ze ndrongoo zadjiri, ngarikubaliu e mapvotro yadjiri, ngarikubaliu ukaya haina namna suka yontsi, haina ndzia pia ridjo kaupvira ili ye amani ipvenuhe, ngasi ndasi nanyi. Apvo nge apvo karidjaka wale, shababi Mnyumadzaha yakaurongowa ndami, tsiwambia ukaya wazee wahatru he namna ralelesheha ndasi nao, si karidjihwenda kinyume ndasi nao, si wandru wadzima, wakubali samaha rikubali, sha ngamdjuwao ukaya Mtrume Muhammad waye hazonesa harumwa kiswa ukaya risamihi, sha hodo hangalia ngandzo udo bwanda ya mbapvi, be roho haini wakati nahuona, ketsu, tsisamihi kweli, sha haini wakati nahuona ye roho yo. Apvo nge apvo ngamdjuwao, yatolwe nyongo kodjodjwa sisi, rikubali samaha yinu yahe majirani wahatru, sha hodiwaza, izo ngizo na Mnyezi Mungu. Apvo nge, tsitsaha samaha usoni mwe commandant wahe gendarmerie. Tsimwambia kauke radhi apvaha, monsieur le commandant, ba amhurongozo. E majeshi wawapvuwa, wadje wapvirilie. Aka wende commandant wahe difai yahe maraiya ne ze amali zahatru. Bahi wao wandru wawapvuwa dja Nyumadzaha, kwadjaripvirilia baina hatru na wala, sha wakadjuma udjirisa zitrendwa, ikayao tsizonesa pvanu. Apvo nge, rirenge sadiki ila, riporte plainte, riporte plainte, esa ila nda ila uyo, ili ze tabu izi zidje zendelee. Apvo nge yapvo, rikana mafunvu mayili, nde plainte yahatru no wandru wapvulwa udja hunu ne sirikali, ne plainte ikayao nge ladhimu ye zindru zamenyewa izo zidje zilipvwa. Tsikamleha ku, ngamwendo na utimizi, ripveshelee marahaba e mashababi waho mdji wa Nyumadzaha, ripveshelee marahaba wadjau, wazee wahatru, na umakinisha owananyasi ikao ngwaenshio harumwa mdji, harumwa entsi ya Ulaya, nana harumwa ze ntsanantsa zahe dunia, ya ukaya e Komori wakubaliana ukaya Ikoni ila nde kapitali yahe Ngazidja, sha wadjau ye Ngazidja wakubaliana ukaya Nyumadzaha Bambao yinde capitale commerciale yahe Ngazidja. Hasibabu ndizo, karidjadjo djuwa rihimilie nkodo, rimenye ze amali zahatru. Apvo nge, ngaripvesheleao marahaba, nyi wananyasi ma journaliste, na upveshelea marahaba wadjau, owa Komori, haini mahala ikayao ndo walio. Ikaya tsidiwaza nukutwa, owanama ndo ndami nao, wadjo Nrekebeshe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ze marahaba ni ze shukra zitekeleziwa ni mwana mafundi wangu, Muhammad Uthman. Inge apvo djumwezo hamba zontsi pia. Amani namna hamba, si wa Nyumadzaha Bambao, rika hudja harumwa eze media, namna nwadungu hamba ye shizungu. Ridje rihane ukaya Nyumadzaha, karidjawana na Seleya, na Salmana, afwan, na si karidja paro nunia uhima usiku riwane na Salmani. Epvenge iyo nde mana rahamba la lil harb. Riku riharaya uka karitsutsaha mbwana yahatru no mdji wa Salmani, na ngarandzao ye salama. Ngarandzao ye salama, hapvo kwamba nde namna zambishiha pvanu, yo tsi aibu karedjeze makalima hamba pvanu. Pvanu si wandru ralelwa, razalwa harumwa mdji, ralelwa ni wababa na wadzadze. Epvenge wakati ikayao, wababa hatru wakubali ye suluhu inu, kedjakana budi hwamba tsi djau. Hauka si maisilamu, na usilamu hatru uriruhusu ristehi izo ikao ndo wazee warifundisa, na ne dini hatru ngekubali usuluhu, iyo nde mana rasubuti, ramba kaya ngarisamehu, na ngamdjuwao nyi wa Komori, ya uka Nyumadzaha, wotsi wahara, rikubali ye suluhu inu, na si tsi mafenya, rikubali ye suluhu inu, na si ridjo shinda ridibie, na tsina ha udziro, raha nizo arirenda, sha ramba ngarandzao ye salama, ni amani, ikayao ye amani inu, inde kalima ilona daula yahatru, ye amani inu, usilamu hatru, ipvirilia ndrondrondro, haukaya Mtrume swallallahu alaihi wasallam harambia ukaya, hena mndru ashelewa mwaminifu, yaani harumwa amani, yapvo yalalao, hashelewa mnono, ngumilike kwita djo kahula usiku uwo, uwo nge hama hamilike dunia inu kamili. No mdji wa Nyumadzaha, eka riharaya mbwana yahatru na mdji tsuka yontsi, haswatan ndo wananyasi wa Salmani, ndo uka ngaridjuwao ye hatwari ya nkodo. Ya uka nkodo, wandru udjuwa huyandisa, sha wandru kwadjiyao, idjo ka uhisiza, no mdji wa Nyumadzaha, hama nde namna fundi yazonesa pvanu, unu mdji ikayao leo, urendeha ni markaz ya biashara, harumwa le bavu, bal harumwa mustawa he ntsi kamili ne she isiwa. Kadhalika ramba la, karitsutsaha mbwana yahatru, ne majirani wa Salmani, ha uhifadhwi ye sheo shahatru, no wadzadze hatru, no wanashe hatru, no wandruwashe hatru, ne ze mali zahatru, hapvo ko ngaridjo hundra ukaya, eka rindjia harumwa mbwana, haina namna ridjo wana ye mbwana inu, sha ezinu razivumbua izo, ngazidjo dhuriha, na apvo ngaridjo ula hasara. Neka ridjo angalia, ika ubidi karidibia, sha karidja dibia. Hapvo ko, ye Kur'ani irambia ukaya, mongoni mwa eze hadafu ndziro za ye makafiri hosoni mwa ye maisilamu, ndo ukaya ni ليهلك الحرث والنسل. Eka zinyama, ele tumo, no wana ngwarolwa uhitswa, yapvo kapvana wandru washinda wadjihima, wadjihimise, wadjihimu. Na izo ndizo ndrongoo wananyasi wazisible handani, wadunge ze mali, izo ndizo wakandza wazitowe handani, hama nde namna mwishiye ze ndrongoo zambwa pvanu. Apvenge, si wandru wanu mdjini, rikubali suluhu inu, si tsudo ridjizapvo, kikarimana, ni wananyasi wa Salmani, katsamba wananyasi wa umesilamu wa mandasi, mahama kana hele kwesa walifanya, sha wananyasi, majirani wahatru, ikao ze ndrongoo izo zontsi pia dini yahatru ngeriparao, ripvirilie ze ndrongoo izo. Pvenge rikubali suluhu, he swibira yahatru. Hauka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harambia ka ngudjo rilauza, ngudjo rilauza, harumwa eze mali, ha uritra uhara, na ndzaya, na hufa, no mpoto weze mali. Sha hadjo mwisoni mwa aya watukufu, hamba وبشر الصابرين. Ba nambushirilie uzade, wenyi ikao ndo wafanyilwa ze ndrongoo zinu, waswubiri. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Pvenge imani yahatru na Mwenyezi Mungu si wandru wa Nyumadzaha. Ngariamini ukaya mana ra Mnyezi Mungu aruwafikisha, rakubali ye suluhu inu hata radjwambiwayo, ndapvo kasi isi wa mlongozi rahamba, baada ze mbwana zinzandisa, ramba إنا لله وإنا إليه راجعون. Mnyezi Mungu haribadiliya wo mswiba unu, haribadiliya ndjema, na nuwafikisha wo mdji wa unu kamili, randzi shababi mhuu mtiti, randzi shababi mnyu mzamadza ha ulo ndani no pvondze, ya ukaya ritsindjiye harumwa mbwana yahatru, ne majirani wa Salimani, bapvo ngarudjo woniha nayi, hosoni mwa dunia kamili. Pvenge, msitani kemle. Sha ngamwandzo nambe uka, e suluhu inu rikubali. Hama nde namna mwishiya, riminyiliwa zindru. Ze mali, zinyama, magari, ya twamro. Zo zontsi piya, ngamdjo ndedjeze ukaya, ridjoka rishindi, ridibiya, na sina djoka ridibiya ha udziro, djumweza ndrongoo zinu. Sha, rirantsiza ye sirikali, ye mahakama, rirantsiza ye hifadhwi ya daula, ye ze ndrongoo zinu. Ngamshadidizo ndrongoo ya ukaya ye suluhu inu. Kwezi wa Komori, ngedjo hakikishiha ike suluhu ya kweli, e mndru djoka uyirenda suluhu ya kweli, nde mahakama ne hifadhwi ya daula. Ika wadungu, ize ndrongoo zinu, hata si wa nyumadzaha, ridjuwa, enda wapvi, wauwe ze mbe zahatru, watrema laho yatru mndro, wapvise magari yahatru, waminya eziwalo zahatru. Ika ridjuwa wandru wanu, gendarmerie hawatsaha, mahakama hawahukumu, zindru zahatru zilipvwa, apvo risa rindjia harumwa suluhu. Kaya uka karina djo paro ridje idingoni harumwa iyo. Sha ika, inamna waridungiya, ya ukana rifanye maslaha, rakubali, rikubali, ye suluhu inu, warantsi ze ndrongoo zinu, kwadja zitra usoni, kwadja zendela mbiyo, hata zaparihaniha, yapvo nda ila raonesa pvanu kaya, risamihi sha, karina udiwaza. Pvenge apvo, karisamihi karina udiwaza, ngarudi rishemeleze zo wandru ha utimizi, ya uka lelo inu watukufu, ngaridjuwa ukaya mdji, hapangiha, malawa, ma wanaume na wanawashe, ika pvadja mndru unu mdjini mfano. Ngarifasiriwo. Mana usilamu uruhusu, ka mndru hausi, mndru udjo djuziana na ndrongoo. Eka mwananya mndru isilamu, hafanya nayi, yo udjuwa humaniya, ro mkontsi wahatru, re dini yahatru. Pvenge apvo, eka lelo, sondro hunu mdjini, riparisa mwananyasi, Msalimani, apvo ngapvo mdji kabudi vumbulwa pvanu, sha ntsudjuwa ukaya uvumbuwa, urantsiha, ni wananyasi wa Bangwa, mana rambe ukana wananyasi wa Bangwa. Ika woma wandzani watru randzi hale tsena, wangariwa, Wasalimani, waka urenda nayi, eka mndru adja hunu mdjini, hamba ngarandzo rimnike mba hindru ramba karitsumnika. Mi tsifasiri kapvo karidja suluhu. Sha pvo ngasina umani wahatru na wakarendi nayi, ili yarambuwe le kosa yalifanya. Bimaana ukaya, udjukiri udjambe ngwandzo mba hindru hunu, rambe karitsuhunika, eka we mahalani kadha wa kadha, izo usilamu, na rizambao, na pvoko usilamu udjuzisha, pvoko usilamu wo udjo umaniya mndru, ne Kur'ani izithibitisha, rikana wananyasi maswahaba wararu, walapvwa ni Mtrume swallallahu alayhi wasallam, ha aya ya Kur'ani, wamaniwa hata wandruwashe wahawo, wazililiwao, kwadjaka uvaliwa mndro, kwadjaka uria wa msalamu wafiwa, kwadjaka kapvatsi pvanu wakafanyiliwa. Wende hata wakati Mnyezi Mungu yaona ka wadjitso, wataabiha, Mnyezi Mungu hawalibere. Pvenge apvo hawasamihi, hawaredjeza harumwa mujtamaa, pvenge sondro nyumadzaha, eka ndzima harumwa ze ndrongoo zinu rizifanya, yapvo ketsufasiri ukaya, hayi wala kwadjamba suluhu, la, apvo ri suluhu, sha rimaniyo wananyasi, harumwa ze janibu razivumbuwa izo, pvenge ngamshukuriyo ha mara saya, ushababi wa mdjini nyumadzaha. Ikayao rileleshiha harumwa malezi ya kiislamu, ya adabu, ya mastehi. Wakati ikayao, e mazuki wao wawarongoza, waishiya kamtsifanye hila. Wakati wazee warirongoza karitsifanye hila, raishiya. Zontsi piya, hama nde namna nahamba, ha uvirilie maslaha yahe nyumadzaha, randzi ye sheo shahao, ne biashara yahao, no mwenshi wahao, hapvo koriwono, ye hasara raila, le 15 ratsubuwa, e maluka hatru, ratsundjiya harumwa ze hazi zahatru, ye hasara ikayao ndo yaparihaniha, pvenge Mngu ngudjo djaza kheri, wandru ikayao ndo wapanga omkontsi unu, Mnyezi Mungu aridjizidishe swibra, djumwe mabaya rudo djoka zinzila wana na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sha iyo ketsuziya mndru dina bekaya, sitsi mafenya, si tsi mafenya, si tsi mafenya, pvo rakubali suluhu, ne karudo dipva, nasi ridjo shinda ridipve ha udziro, sha karidja dipva ha udunga wo mrongozi wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamba ukaya, eka mrendwa nayi, ngamdjo udjuwa ulipva ezembi mwarendwa, hama nde namna mwarendwa, sha eka msamihi. Izo zo khairi nana zo na baraka, harumwa nyi uwo ndo mahala si wa Nyumadzaha, radunga, risamihi, no rihundre ze baraka, Mnyezi Mungu yamba ukaya ngaridjo, ngudjo zihundra, yarendwa na yasamihi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Oh, ze dégâts matériels, ça ziwaswili 20 millions. Combien, comme précision, magari, mbe. Ukaya ngapvo, apvo mbe ndzima ikayao, yo mwananyasi ikao hafanya crédit Meck, wiyo 2 millions 400. Yo kwadjadjo shinda waidjuse wairwa wende zao, 2 millions nda zinu za dziwa zinu. Yulwa ifu, yo kwadjadjo shinda waidjuse wabale wende zao. Yo mbe ndzima. Ngapvo mbe ndzima ya saya, yo ya mashuhuli yaka 900 000 francs. Yahulwa djerumilwa mwa mashuhuli. Ye mbe ya shefu, e shefu wa mdji waye, yo yaungulwe mindru, iwaswili tsena 800 000 francs. Harumwa mbe ndraru ngapvo ngotsungo ne mbapvi iyo, na magari mfukare. Ngapvo yapasulwa ze vitre, ngapvo yapvisiwa mkama. Ngapvo duka lavundziwa. Ilo kwadjashinda wandjia hata hule, warenga bouteille, ayi, warenga kajo 130 za madji za Salsabili, ze bouteille nkuu, wabala wende zao. Ngapvo mwananyasi, wambwa Mtrengweni, ufanya hazi za mabriki. Wadja harumwa chantier, wapasua mabriki 550. Yaani mabriki 300 ya 20, na mabriki 200 ya 15, na mabriki ya hindrini ya Coltra 150. Ngapvo daho, uko le 16, ilazimu watre dahoni. Ye hishima rangu djagila, djoho, djuba, kofia, zitrwa mndru. Apvo eka tsamba iwaswili 20 millions, wewe déjà, kangofanyo ze calcul, utsodjiona. Yapvo ndjawaza ndrongo za meubles zilo ndani zakaupvisiwa. Sha haini mndru wazisabu, hasa harambuwa ka 20 millions isa izi ngapvo. Mahakama. Le suala la mahakama, ridjeza. Usiku raonana, pvala tsambe ntswa pvili, commandant harilalika, rende, opvo ratimizi. Mwisho wadjau katsi porter plainte, ye plainte yahe e commandant d'escadron yadja hunu mdjini, au katsambia commandant stahamili ba e mndru wa mruma kadjafanya zo wamwambia. Riporte plainte, rurudi, rimremete video mbili ikao za magendarme. wakaudjonesa ka, wakahumbisa omdji wa Salmani, video pvoko ionesa ukaya, namtsorinika wandru wane hunu Salmani, riwatre pvanu ribaye matso, pvo ripvirao pvala Nyumadzaha, sha wao risarwa hantsi ya djenu, riwaranganya ranganya ngwao iyo. Na iyo nde kweli. Wonele naka urengo wanama, damina préfet no wananyasi, harumwa le behewa la Skadro la Mde, wandru wa Nyumadzaha waka 40. Wandru wa Salmani waka watsanu, ye mdzima Mbangwa, harumwa watsanu wao, ye mdzima Mbangwa, ye mdzima irewe wambwa Seda, ngamumdjuwao Seda, yapvo, ndo angalia pvo wandru wararu waka wanyongo, wandru waka. Donc, riremete commandant. Ze alama izo, nana magendarme waka hunu, wakauresa Salmani, ukaya pvasa risarwa ziliya djau, na msihe ihwambwani. Ze alama izo, remete commandant de la gendarmerie. Rimwambia ukaya nga riporte plainte pvanu, ye huissier de justice wahatru wasandja ndziani, e gendarmerie warinika e garantie ya ukaya ngandzao mbeze haraka haraka ze ngozo ndanyi, haina wakati huissier wahanyu yadjo djiprésenter hunu neze dossier, ngaridjo tsindza ze plainte, ezindru zahanyu zapotea, ili zidjo hundrana na djawabu. Timizi. Naam, shukrani. Hama. Ye silence ngamdjo djibu harumwa ye silence rangu. Hamba rihomo djitekeleza pvanu. Salmani hakana match djana. Rikandza ristehi, mana pvanu Salmani yo nde yakauwaniliya drapeau ya Ngazidja. Inu nde Coupe de Comores. Salmani hakahura nde na ekipu ya Ndzuwani. Yapvo, eka rihomo djitekeleza pvanu, rikaulindiye match inu ipvire. Hauka Salmani wadja watsaha samaha. Sha, eheli ridjuwao, omdungano watru nao, rikauona ke match ya djana, idjo kiri wapvire pvanu, warudi wafanye dégâts zindru djini. Apvo nge apvo karidjadjo djuwa, ridje ridjitekeleze, raha e match ya djana idjapvira, pvanga sina wana, Salmani ngwaona wana. Si urongozi wahatru waishiya. Zialama mzioni. Fundi hazamba pvanu, ukaya, ridjo djuwa udipva. Sha rambiwa wahatru watsidipve. Ariziya. Apvo nge rikaulinde match ya djana ipvire. Eka ipvire ha amani, nge sala rifanye conférence, rihakikishe ye omdungano. Hauka pvo kwadjaumeni. Tsitimizi. Ye. Aripoze condition ndo. Wowo, eka hwishiya ndro entswa pvili, pvala wadja waono wazee. Baada wadja waono wazee, rikaya pvo, watekeleze samaha. Emana rakando gendarmerie, rende rasinge. Karidjadjo ufanya mikataba hunu mdjini, ndasi na Salmani. Sha wapvehe warumwe ministre de la Justice hadja, Warumwe ma élus, wadja, watsaho samaha. Ramba rikubali samaha, hama ndeheli wahamba. Sha apvo, kwishiya le kaulu nalamba. Tsambia ministre ukaya, avant le pardon, il y a la justice. Et avant la charité, il y a la vérité. Yo nde condition raposer. Ukaya, kabla ya usamihi, kandzwe mahakama. Na pvwe mahakama yao, yahundra djoka ulipva zindru zahatru, hama ndeheli fundi yamba pvanu. Yapvwe condition. Apvo ndja iposer hule, ho gendarmerie, tsani sara nguda hunu. Rangu ministre waswili hula, le kaulu lilo tsi liredjeyi, ntsudjuwa kau kudiriki. Tsi dahi wowo, tsi dahi wowo, pvo rawaswili ho gendarmerie, pvo rawaswili ho gendarmerie. Hama ndeheli rafanya inventaire ya heze dégâts. Kwadjahara ze dégâts, wala kwadjahara ya ukaya kwana kaudjibu. Le kaulu lawo tsilitekeleza ndro pvanu, tsionesa ukaya Salimani. Waonesa ukaya ye amani ketsina beyi. Haina namna, ridjoka handza ripvire, ngaridjo pvira ndasi nao, hata ye amani iparihanihe. Wo nde mwana Maladine, professeur wa espagnol, yaka urongoleya ushababi wa Salimani. Ediriki. Ngapvo suala la saya. Naam. Naam. Atoyo kaya, opinion générale, yaani wandru wa hunu mdjini, harumwa eze ndrongoo zinu, ngwawaniliya wakuu wakuu, mastehi, baina ya hunu mdjini no mwiyo mili. Izo ni sababu ya ukaya, yaani, le bonyo linu lina mbali, mwananyasi wanu. Kwa madhwamana ya madhwamana zenu, mwaona fikira ngapi? Harumwa eze fikira za uredjeza, ni mastehi yanu baina ya Salimani na Nyumadzaha. Ye amani inu muhimu. Sha pvatsu riono ukaya wananyasi riwabeliliya imani nyindji, ha ukaya tsizonesa ndro, ukaya arihana itswa shambwa, be ishi wandru wamba unu tsi mdji wa bahari. Sha, riwarumiya harumwa plus ya 50 millions, randisa pare, ya rangu nda harumwa pare national pvanu siha. Kamra waswili pvo shindoni, e daraja handani, baada nde shindo, riwandisa pare yapvo. Uko déjà isa ili 50 millions, randzo riwaswili, Ubaridju. Yapvo hahandza riredjeze sheo shahatru, rilazimisha ye mipaka yahatru na Salimani, ye mipaka yahatru na Seleya, ye mipaka yahatru na Mtsudje, wananyasi haina mndru yarambuwe esha mlazimu. Haina mndru yarambuwe esha mlazimu, hauka pvo djana, kwadjaka ukiri ukaya, ngasina haki usoni mwe bahari, sha wo mtsanga wa ulo baharini, eka riundjiliya, ngwarenga uwahuzu. Mazamba yahatru, eka pvwameya mna trindi, hazaya, wadjodjuwa urenga. Donc, yo rizionesa ukaya, ngandzao, mana pvanu, waparosa mtsanga hunu mdjini, ifanya plage. Ridemande ministère de l'environnement, wasécuriser ze ndrongoo izo kwadjashinda, hasibabu ndo wananyasi wao. Donc, inu idja ika occasion ili rilimite ha utsaha maudu. ze ndrongoo zinu zitsidje zaredjei. Esheo sha kinyume dzaha tsizonesa pvanu, uka sisi si uvirilia esheo isho. Wakati kana wana Seleya, ne likoli ya Seleya iyo si nde ratunga, yambwao Idéal. Si nde raitunga. Sho wazee wahatru warambia ukaya, yadjoka maswilaha nde kamwikaza Seleya, wananyanyi wa Seleya wadja, wambude wadja, wandza djumbe wadja. Sha ila yahatru, ila yandisa hunu, hata she simu, e mwana maswaba Ahmada nde ashitowa. Rikaza hula. Sha pvwa ndiso vurana raona ka ngedjoka utra mashaka, handza ripvirile sheo isho mwana mafeswali. Mashaka yao yandisa mois de mai udja juin. Bahi juillet, août, septembre, ripvwa waha likoli ya 12 salles. Omwaha wadunga yapvo wana wa hunu mdjini kwadjaredjei hula, watsidjo sukumlana ndo no wananyao. Tsidjuwa katsi shindri tsi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Fikiri handani ndo ushukuru ya ho jimlifu, o trende ruvumbu watso pvanu. Jimlifu wandru ikao warengwa wakati wahao par rapport ya he lera rwakaziza. Ili djeri dungane, au kawa ngamdjo kapvo ngwaona hazi hao, she mahaba hao, hao humlindu yeze ndrongoo zidje, waziye ze ndrongoo izo, wakantsi wakarulindia. Na ushukuriya wandru ikao ngwao pvanu, ngwari assisté o, na uri encourager par rapport ya heze ndrongoo zaridjiliya zinu, ili sontsi piya rizitowe, riritowe rohoni, haina mndru yadjuwe esha mpasa, ne ze ndrongoo zari hantsi pvanu. Karina udiwaze ze medani tukufu zilo pvanu, na mwambiyani, uka rikantsi pvanu he amani. Seri zamba ndo rikantsi pvanu he amani, ikayao kaina ukiri. Rike harumwa e daula inu, rihimile ndrongoo mbi. Zimbi ndo ndapvo mpiya, emidji hatru inu, ayo zentsi hatru zinu, zike harumwa amani. Apvo ngasubutu nimwambiyeni dja djiku, wandru ikayao ngamdudungwa pvanu, ko mdji wa Nyumadzaha. Rifanye silence inu, sha ika synonyme ya ndrongoo. Mara kafanye silence inu, inu synonyme ya ukaya amani ngaritsahao. Apvo ngaridjuzao kwezi, madhwamana wa sirikali. Mlo harumwa ze idara zahanyu, mwelewe ukaya, kapvatsi wakati ikao ngwana Mnyumadzaha, ridjo cautionner, wafanye mbi harumwa eshe isiwa shatru shinu. Apvo nge ngaipepeyao hakuu hakuu ye amani harumwa entsi yahatru, ngaipepeyao hakuu hakuu ye amani harumwa le bavu lahatru, ngaipepeyao hakuu amani harumwa mdji wa Nyumadzaha. Sha ndo uka rimwambiyeni ukaya, rika udja pvanu, rimoniseni, ritsuwe nguo mbi, ikayao opinion, waka ufikiri ngasinayo. Rimoniseni ukaya, karitsi tayari mdji wa Nyumadzaha, ripvaziwa nguo ya upeu, ya umanisa emidji yahatru, ya umanisa le bavu lahatru, ya umanisa entsi yahatru ya Komori. Apvo nge ntsuka mle holiho watukufu waka pvanu, waonesa ha ujimlifu ze ndrongoo za rihantsi pvanu, sha en tant que autorité wahe le bavu, rika udja rimoniseni pvanu ukaya, esha rihantsi pvanu, tsi ulancer défi harumwa wandru, sha usa wontsi pvanu, ndo udja ritsuwe enguo mbi rihantsiwayo, ndo udja rimoniseni uka, rihale mihono wasontsi piya, omdji wa Nyumadzaha, ha userve amani harumwa entsi yahatru ya Komori. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwananyasi médecin ngudjo rinike fatiha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla hadjatekeleza fatiha, ndo ukaya, amdjo ukaya, ali daho litsona mdzadze, ukala mwa daho, namba pvala. Haifa kadhalika mdji. Nge omdji wa Nyumadzaha, kwa udjodjuwa uhimiliye, kwa udjodjuwa udjidjimiliye, watsina mdrumzani. Ukawo nde ubali amani yahe no utulivu wa haina ndrongoo suka yontsi piya. Weke ngarishukuriyawo wadzadze hatru, ikayao Omkontsi unu wa upvirilia daraja, hauka wo ndo wendza mbu mfupvi, wo ndo lazimu ike heni mashaka kaudjiri ike wadjiprovoke, no Mwenyezi Mungu awanika she imani, ha upvirilia ye sheo shaho wandru hao, na ni ndo wababa hatru, na upvirilia ye sheo ne mahaba yaho wana hao, apvo nge ngarwashukuriyao, na si ngarombo Mungu insha Allah, omdungano unu ubaki daima insha Allah. Amina, bismillah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف يا الله. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف يا الله. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف يا الله. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Merci. Voilà.